Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente hateten, Simeira Mundiál ba governu sira sai hanesan oportunidade ba Timor-Leste hodi fahe no hetan esperiénsia ho rai sira seluk. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente afirma, Simeira Mundiál ba governu sira iha tinan ida-ne'e sai oportunidade ba Timor-Leste hodi fahe no hetan esperiénsia ho rai sira seluk kona-ba governasaun di'ak. Governante ne'e haktuir nasaun hotu-hotu iha problema, maibé importante liu mak kontinua servisu hodi mellora povu nia moris di'ak. Bem, hanesan Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Ekonómiku, nune'e mós hanesan Ministru ba Turizmu i Ambiente, ha'u ne'e bá ona dala rua, simu konvite husi UAE, tau Dubai, para mai partisipa Konferénsia Mundiál ba Boa Governasaun. I ha'u la mai mesak, ha'u mai hamutuk ho señór Prezidente de Funsaun Públika, ami na'in-rua hamutuk partisipa, i ohin lokraik ha'u tuur hanesan panel ida, ko'alia sobre environment, kaitan de'it ambiente, nune'e mós dezenvolvimentu turizmu ninian. Ne'ebé liuhusi fórum ida-ne'e, primeiru ha'u hato'o katak ita-nia rai, rai ida ne'ebé maka foin ukun an iha tinan 24, depois de ita-nia restaurasaun, independénsia. Ne'ebé ita hanesan illa ida, mas ita riku tebes iha ita-nia tasi ho ita-nia rai. Atu dezenvolve turizmu, ho mós ita tenke haree katak protesaun, liuliu importante tebetebes ba iha saida, ita-nian be ambiente. Mas ko'alia mós lubuk ida sobre boa governasaun, ne'ebé ida-idak hato'o sira-nia problema, i nasoens barbarak mak mai partisipa iha konferénsia ne'e, hatudu katak kuaze governu hotu-hotu iha mundu iha problema rasik. Ita mós hato'o ita-nian, quer dizer que ita iha governasaun ida ne'ebé maka foin hahú, maibé iha tinan 24 nia laran, ita halo ona buat balu, iha buat barak maka sei kontinua atu halo. Liuliu iha parte administrativu, finansa, ho buat sira seluk. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, simeira ne'e importante atu aprende no fahe kona-ba reforma administrasaun públika iha rai seluk. Konvite ida ne'ebé maka simu hamutuk ho Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru, partisipa iha liuliu World Government Summit, ne'ebé mak konvida kuaze nasaun tomak. Ida-idak mai hato'o ida-idak nia, primeiru ko'alia kona-ba saida maka agora daudaun hela ita hala'o. Maibé fahe mós esperiénsia kona-ba inovasaun saida maka kada nasaun hala'o. Hanesan ohin lokraik iha panel ho Primeiru-Ministru na'in-rua, no Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru, ko'alia kona-ba inovasaun sira ne'ebé maka iha turizmu nian. No aban ita sei kontinua ho boa governasaun, liuliu reforma administrasaun públika sira ne'ebé mak nasaun sira seluk hala'o hela. Akompaña mós atu fahe esperiénsia uitoan kona-ba Timor-Leste nia reforma iha administrasaun públika, i mós liuliu inovasaun sira ne'ebé ita halo ona. I ao mesmo tempo ita bele rona mós husi nasaun sira seluk, sira-nia inovasaun, sira-nia kriatividade no oinsá mak sira bele atinje boa governasaun, tuir kritériu sira ne'ebé mak hatuur ona iha boa governasaun nian. Simeira Mundiál Governu nian iha tinan 2006 iha Dubai, partisipa husi delegasaun governu 150 resin, inklui Timor-Leste, líder globál sira no sientista sira, hodi diskute kona-ba intelijénsia artifisiál, klima no risku ekonómiku no governasaun di'ak. Mateus Romário, GMN.